Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman. Jadi di sini saya ingin menjelaskan langkah-langkah kami untuk langkah-langkah kami dalam pembuatan poster, yaitu di langkah pertama di sini kami mendiskusikan konsep poster kami. Nah, berjudul Stop Balap Liar. Nah, Ya. Balap liar dapat mengganggu kenyamanan masyarakat, melanggar tata tertib lalu lintas, melanggar nilai Pancasila. Kedua, dapat dikenakan pasal 12 UU 23/2004. Nah, karena di sini mati lampu ya teman-teman. Jadi kami langsung saja saya jelaskan dari langkah-langkah dari sini saja. Nah, di langkah pertama kami saling mendiskusikan tentang konsep dan judul poster. Di langkah kedua kami mendiskusikan tentang proses lanjutan dan menentukan tampilan, komponen, ornamen, dan penyusun pada poster. Di langkah ketiga yaitu ada pembuatan poster. Proses pembuatan poster yaitu mencangkup isi poster, gambar poster, dan lain-lain. Di sini bisa kita lihat. Kemudian langkah keempat yaitu proses penyempurnaan poster. Jadi sebelum kami publikasikan, jadi kami mendiskusikan lagi tentang kekurangan poster kami. Kemudian di langkah kelima ada hasil akhir poster. Ini adalah hasil akhir poster kami, dan poster kami siap dipublikasikan. Jadi itu saja teman-teman, karena ini mati lampu. Maaf kurang maksimal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.